Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Birta kemi nangli tum monsin limali ruthai catering groups along nangli tum adama salapen birthday party asai do pulote kitun pirang chiaphan kasik sak do pulote nangli tum ruthai catering groups along kumri lote joy kepen long ponikji kapre kasai kam sedami long ponikji lasi nangli tum ruthai catering groups along kumri ikji pulote mobile number 9476587473 along kumri ignore Kardom nilisang pi serling thang chupi nilitum monsin nimarli ruthai catering group ahin pen birthday party wedding ceremony anniversary event any other occasion nangli tum jong sinang ji pulote nangli tum nang contact itno village khaing ti rongmawe PO Katiron PS rongmawe pin 782136 jong sinang litum nang ji pulote contact number bang abiar iglo nangli tum nang contact itno Kardom Ingdeng Kreisi CEM Public Interaction Program amai Matikola Pathua Klamalong Kipamanpo Lasonsi Chingrum Nang Chithanang Lapen Chingthur Nang Pathipi and Ponsi Mahamaya MSC constituency Kaparo Matikola Pathua Klamalong Ingdeng Kreisi CEM Public Interaction Program amai Pamanpo Bangso Mai Council Secretary Sim Tarupen Mai ke phalam the rad phantan pachinipon Bangso Mai long Mahamaya MSC constituency alu ronga tokano kedu ronga ratla pen ronga saratum anparta KSA KSYC atum KACCA marideng memorandum alo pajerdo Bangso memorandum kipiduna tengpen isi penisi prabjin pen kipachun pon po pusi KACCM Dr. Tuliram Ronghang Mahamaya aradaphan lamchak chipipon Bangso Mayalong Kachetong Don Harokhat MLA Dorsing Ronghang MLA Dipu Bidya Singh Ingleng Wathadang So MLA Rup Singh Teron MP Barim Horan Singh Be Mahamaya constituency local MSC Mate KAC EM Lun Singh Teron EM Rete Singh Hiatumpen Anparta KAC EM MSS Atumpen Chenglok Board Chairman Atum Lapen Ke Ongdung Department Officer Ke Hekeding Atum Chetong Don Rentisi Bangso Ingdeng Kreisi CEM Public Interaction Program amai Ingsam Jinpen Pejutpo News 6 report Karbi Anglong News Adak konsensi angkang along pipia sayang deng maratu kenang sot lahelam udah deng puro nak pino labelang tum kar jude pini tu kacini nang itu pulong te wanili tum tam elang tum budi sore kaya penceng lo lahelam sini tum song upe rom ji kupe pin pen gelek political party to tahai lasi Karbi Anglong along ke to ana political party la pen song ke to an atumana tum hanglap bang nang itu dia bang cini to lasi pipi ma council song claim ponji ke deng ponji la pen ke dake official program dake principal secretary officers tum ke to an free one plan district commissioner pen chenglok SP tu manda dak mai chpong ante dadak la mahamaya aratum la na chuni la teng banai tum onan ke claim ponji phane tum boribon Durong rong pia rong mojada rong pia hem sorkar pen kipi pona hem so patang pami meyako ington ko Sorkar pen kiduk kilaga phan mathasi PMAYG hemso panong pilo laso ajok kiduk kilaga radatum setami aninga rongno bonta a contractor atum tangka mekit hepena jok pinang an a hemso bangke kitang tisi thekdamlo lason sini jang Karbi Anglong lakha hini amri constituency ke parlo lower amri durong rong pia rong maker mojadar rong pia phan Sorkar pen kipi pon PMAYG hemso setame contractor Suryo Timong ahin pen patang tiako tangka chuendet laposonalam ki setame klanglo lapen ahem ki kim setame kesa oi thek tikajok kedo anta phero mimi angri laso jok hemso kelongwek abang phu lapen ahema soratum manghu pro lason sipini pherang ki atum ka humri tamahot alang litum pen nangka jithando na tengki nilitum aphan laposon nangke patang pipedet ke nilitum ningduklo athe nilitum ki dukpu nang chinisi sorkar atum ahin pen mate kethe keding jasmet pet KAC kachari pon CM Dr. Tuliram Ronghang lapen local EM diu phingmas lai setami alang litum nangkang hon pen nilitum aphan hemso nang pilo
bon sa tami hemso nang ki kimpi ve ka bang phu contractor suryo timung a hin pen tangka me ke the pen a jok nili tuma hemso abangki nang patang pi pe datlo la sila poson nili tum ki duk dat amoni da phan hemso nang patang pi pamika ki dat abangki ke the ki dinga tum KAC CM Dr. Tuliram Ronghang local EM Diu Phing Maslai VDC chairman Sarthi Lekhe atum pen chenglok ke the ki dinga tum sitami nanglang pidon vek nang ji pusi alang li tumai hin pen lamthi chepek lang pon lapen na puson aning ke hinu ang thin ke lang nu ki duk ke la kara phan ka chong thui ka chobai ke plak vi ke plak wong ka chong sip mati avi ka chong sip a contractor aphan team Karbi Anglong mati KAC ka chari pon CM Dr. Tuliram Ronghang lapen local EM Diu Phing Maslai Amri VDC chairman Sarthi Lekhe atum sitami kelwang jilang apora hot ke saido an sitami paklem long le dat nang ji insai pon paminang ji puta anang litumai hin pen ningje pontu amri pen hemari bongru Karbi Anglong news wrong men mới đau thì tabang so hem nang litum komen tu ning kan si long don lo có rõ nên căn số này hini là có rõ phi nó có là số nên căn thôi cái tăng mang cái bên này là 2025 kumara men pen ni ki long don bang ka amen mang cái nem hay amen pen nó mang cái nominee pen si cái jog don la so hem along nang li jung pen nang tu me thang pen ko pini ka cherap dun nang la puson do ma kasih cak do mana ni bisa poisa ta bisa yaran pidun no ngapen ke menghap akhing pi hai hui ini bortu ini gubya hin ta cepat dor no nang te la so long theng pi semen har long la hai ting hui nang li hin pen la so long dor de dat pen a phinang li ka cherap dun la puson do ma ni ka cerap dun mana long ta ni mi thang ma se theng dat no opini na sama prong la bhim ki para phanta mane ki bi phanta la hai ta ni si long ta da che theng dat no tang te la nang li har long hai hui ka che theng anam bang nang tum hala tum pen nang pi ma mate nang li la bang ge thang nat ta long le la pu aki joy tong pi don lo no ma che ni phana long ka re theng anam ta na pitte na pe na theng pi anam ta na pitte na so wing koi bang tani ta pi da phang ta ta la theng pi anam ta na pi ji pu si pu ta nam ta na pitte long tar ke theng anam ta na pi ji pu no la ta na pitte tang te la so hem bang ke nang li kamat tha teng pate la pu tang pa ka lo pu to ma tha da ma mate ko son la ni hi me ma tha teng tang ta nang sa ta me a contract tu ma poisa dam ong ja than ten no ko ma si nang patang pe da mystery bang phan ta poisa pi pe da no angge ana mystery bang phan ta ni chap the da no anang bang ta nang krem pe da no hala hem nang ke kem pia munit ra me nang li chinik ma lo ho ni chini phan de brong phar lang li ko na ra sor ne ta rong sa pinia lang li ke klebek bom ka anang ni la son se hem su si ken kim dun lom sur jotimu pinia klem bom la bang ke sor joti mo lang li bang ka na ta la pison contract ni konsum mar jokan mun bom dak rong siaman ma mate lo arong apre ka lang li bang ka lo bang dak ta krem det no la mane la lang ni ke cm men la chikin no ko ne contract sa mar ke lang ni ke jokan mun bom KSA Chinthong head branch mai phukhor sing rong pia hin pen jalian ponsi Chinthong hawara long ke ongtung LP school asa hemalong kahumri dam Karbi Anglong alo toklangana thupa prangdun olopo Karbi Anglong Tarmas Council atom pen kai ke mai thai long kaning je pon beralam theke ahok kalikelang athema Chinthong constituency alo Jasmet pet Bichikri LP school Phulokro LP school Pinporong LP school Lumjong Pator LP school Pendanglok Pinangan Chinthong Hawaralong Kidu LP school along quality education abang Ledundelang athema la high school athan bangatum amethanga sai chidang wangwesi achiklo bainong chodeng chot lapuson saide lasi lapuson aning kahino angthin ki ik osomar akai pen kijui ichot athan bangatum kopia sonsi lapuson KAC atangka panohok nangji
มาติอาทันบังอาตุมอันนิงเกหังเป็นตองเกทันดำดีลมามาติเกเทกตองเกเทกเทดัดลมาติจินทองอลองกิดูเกลักอาเฮมาสุมาราตุมเทกเด็ดนาปตองกามาทารองลมาติ education service rule arona longta laputong thanpon rong loma puta haladak arong arat lapen chinthong KSA branch atumpen ningji ponrenti lasila poson lo than thia than bang atuma phan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Education Minister Renos Pigu KAC CEM Dr. Teleram Ronghang KAC Education in Charge EM Richard Tokbi atum prab jinpen soda ka kangsai pipon vek nangji kali pulote kebang jia porahot chinthong hawaralong education quality ke paprang don thekji kalisi aphiong ji lasila soputhak local MSc average kro alangli setame prab jinpen loke than ke pangkria than bang atoma phan ingsai ponang ji lapen jongsi ingsai pon pe pulote kebang jia porahot chinthong ke se head branch atoma hin pen so dak asai setame deng ponang kok pu pusi chinthong ke se head branch mai phu khorsing rong pia hin pen ningje pon amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong news Kadang makang si kacahang penoteng pen kerangke bitung tempat matela Eke news pen Karbi Anglong news keklaim kerangke akote tempat makang si nil tum Karbi lucar liasong kese si thong pen sen kalong putih kadang to pini Ladak Bichakri LP School nil tum Karbi lucar liasong kese si thong headbranch hin pen patir pipon si pini school along tins tami pini nil tum nang homria side deng pon asipini nil tum nang homria teng pen non por phai kri hini vet langjo por phai kri hini post tami nil tum Ladak Bichakri LP School along mate Ladak Bichakri Primary LP School along nang homri lo Ladak athan bang ave asinil tum chingki che than pon lo rong asar la pen Ladak kacho toy dun bek la su school la Bichakri LP School long ke Charlie bong amumar api apu garden atong phan nil tum chingki che than pon lo Ladak athan bang ake hai ilitum athan bang sar sing hanse mate alangli men hanse long dang tha chen thong along penan ka che thang du alangli ke inut West Karbi Anglong kapta long a president ex president lo lapen non bang alangli West Karbi Anglong kapta long advisor iglo asipini niltum langpon lo Karbi lucar lia song pen pena anadim langpon lo MDM mate mid day meal ki pi afialam lo school a condition on ta ilitum thekpon long lo je garden afialam lo kitchen afialam lo school a desk bench pen kecheng lok avostha vepin mate chelang si se tharak memi asi la pherangki abitung mate la pini press media electronic media long penili tung Karbi lucar lia song kese chinthong advance hin pen ke pachini pon kang tung ke la hen lo je la son athan bang atuma phana bang ke alangli tum jong se lahayal LP School along Ladak Inglong atok anu lituma Karbi asoma tum phanjong se ke than ki mumpon aning hang hi pulo tangte ilitum council pen jitu aceklo yon wang nong na matangka kipi ben anang ditun sat na wang lo tasu BKRP skill long chu kono sop officer wang bangta arong solo kamra bangta rire lo itim dit tong onde lo ke sona ve son du puta dagrong lo nangjing kike nangjing wai ve ake school wang bipin na pune hopta pen ni thong ni free wang po aga school ga master bahinda sing pune do behari tata wang ve ake nangjing wani rong dak sama do meksu do ni bang le bihek ten rong kamra penak na hel sila officer wang je kilong nangi sona balang sa non sona la pinya no hejong wanangi tu son he taxi gonop sob dap ten man ka haw na pula ben pula na non school hem ke wang tu non anjong ta gonop sob ju dap ten man ka thelong tin na pula ben akam ni phun call bom he phun call bom lo phun call kus kami ni son pin ke kuson mai ho tuteni tu da lo ke sile tu la so lam bang ni tuteni tu da ko pu mai ho census duty kam tu selang na pula he census duty kam tu pula so census duty gono sob je ten da ani da ke census duty lo ke kali bol ya le he kami wang lo pula te ala ni ke dam ang bong malom lam bang na posting cheklo jon ni ne jon thom ne la son si dola kami sukan bang ke la cheklo jon nang bong ke alang phan ni senji bon sitin bom lo kami alang ni innovator teachers no masih la pula ben ni him pen lo ba SMC member ho tum pen kami la pula ben tum bang kana pura hai bom la he kami alang ni la non ason jong si la choklem bom la pula tu somata lukson apo la si non e pran ke messenger phan la kilo ke than ke messenger phan ma soma phan ko so si ke than thek
มันเป็น regular แค่แรงแบบเยอะผ่านบางสินี่ลีนังลิตุมเฮ้ย Kiri Singh Narahem Sining Bari Thana Me Senpen Chithok Chijirpon Karbi Anglong Mahamaya constituency ke paro jung thunglun seti mongarong Kiri Singh Narahem thang thanga chikloni phaisir kepari Sining Richo namaphan Chithok Chijirpon Kechengsi Sining Richo Bari Thanam Chithok Chijirpon along Kurisar Hemari Singner Har Singingleng Burwa Kiri Singner Pator Singner pen Don Rapatumpen Chitongdun Ili Karbi Hong Haria tumki hako pirthi long lekang duka hutpen tami Sining Richo Bari Thana maphan Chithok Chijirbomsi bang bomlo Lason thak thak si Kiri Singh Narahem sitami Kiri Singh Narabo phong kecheng sia pharman Sining Richo Bari Thana maphan Chithok Chijirpon Bangso ka Chithok Chijirpon along womud wakanda pen phakang thin tami me sen pusi nang thandun Kiri Singh Narabo phong kecheng sia long hor hak ka chopha pon laki ni huwa hor hak chisong terang ing jiralo hor hak dula ingti phili hor hak Sonjoy Timunga tumsi pondun Borthoban Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Nilirong lun setimen Kiri Singh na nili hema kesaramen hemari Singh na nili rong lun setimen orang jongthung dan gang nili tum peneng abang ke nili bupong se charja blo la pente kecheng sila lasi pibari the long bupong kecheng sikarja penili bupong lo la penili punili arbi bang ke kurosar barim lo kecheng si Sining Richo ke tholong pini umud vokanda mesen la pen angko la umud vokanda mesen la pen angko long hong stame mesen bumbut kanda vet parvi par e kechidip senap la ba son e jon tak langkle la pen phun me pen sini timi ching sam la pen ta anso sege bang jilang ke thok ke ji rong ta Sining Richo tum anso sena orna chanun popusi ningche the pini ke char kle long ma ke la subangke porompora alam la pen ke ho pirthe kang duklong le kang dukut pen siri tum kila so ani mar kom ke kirip asi hala sut pen si bari thear nam bari ar nam kimar nam ra nam bo phong pi boni piar na phajo si thok si jir dong te e or jitang e chan jitang la puson Karbi aron bari mutum ke kroy hala sut pen ke kroy ma sinon puta bang bom lo pini bang ke tum bang ke kene sar si ke si thok ason lo bari the bari e la so kene wo pong pibuni piar nam alogot si nilitum bangke nilitum asar ba nam thia asar phan ki thok ke jir lo aso thok det jir del rang te nilitum han puru ta minang rai po ba nong pi nong lo khiti bati pendang lok choklem chodam ke charli ke porhi every side anata alang litum nang ordon ji nang chandon ji ape nitum han ining nang pare donji inkinang pare donji la puson mane ake kroy bala puson ake matha pensi pini anta aban la honghari tum bangkela so ani marokom rimbom lo apen ke ni tum ang thekra chilong bom lo so ang thekra chilong ni tum hanang ke or nang ke rai nang ke rap la so masi ni tum non puanta klembom wang ngom la lo tum la barthe karkli lo pute ni tum sai ke teng bangke la lo rong si rupisi peni tum la don mikar do an pensi deng phan dam ji la so pensi ni tum bangke daga bangke kilo injir peni hu phili ke do an sop ta chi phalap isia festival ason mane don rap do an ni tum chi parju lap chi hang lap apan asai ke deng age the isi घरुआ mane hem a puja pen ke age the nai pusini tum la so bangke ke hokpon bangke kenelo ala arnam ke the tum masi ki pinchong lo je anam ke thecha te la ni tum asar mane uwi hini asar ni tum la soki thok chi jirlo mage ni tum injir asar ta endet apen ke nihu asar ta endet phili asar ta endet ala ancho ta kali ni tum rong asar ta endet ta sila soki en ajo ini sini tum la injir phili nihu phan ki tum sob phalap nang koklo dimen ke harsing leng nili hem ke dengao nili bangke dak non Kiri Singh Narahem nang itu bangke nili ke kurusar bari mai sabsi nili ke bang nang itu no